Hmoob dhau qhov no, Hmoob tsis keej, Hmoob tuag zaum no. Cov tsov rog no los ces cov teb chaws loj tuaj siv Hmoob dua. Ces Hmoob koom peb cov zoo phooj ywg nyob teb chaws Amelikas no, nej cov hais tias ntshaw teb chaws Hmoob na, peb cov uas ntshaw teb chaws Hmoob na, tsis yog nej na, peb cov ntshaw teb chaws Hmoob na. Peb tham txog tus xwm txheej yuav los rau sab Asia thiab nqes rau lub sab Southeast Asia ces zaum no los kiag lawm cov phooj ywg os, los kiag li rau 70% kiag lawm ntag na. Peb xav kom los kawg nkaus, peb tham txog sab Middle East, tham txog sab Europe, tham txog sab Kaus Lim qaum teb, Kaus Lim qab teb mas peb yeej tham, tiam sis thaum los txog kiag peb lub lawm ne, peb puas nqes tes cov phooj ywg? Peb cov nav kas mus uas ntshaw Hmoob lub neej yeej tham txog hais tias tus xwm txheej nyob rau sab teb chaws Asia, xwm txheej nyob sab Europe, sab Middle East los txog lawm ces Hmoob yuav tsum muaj neej. Peb tham tau li no tiam sis tus xwm txheej los txog lawm peb puas nqes tiag tiag? Los yog tus xwm txheej nyob sab ntuj tid lawv ua ntxhov txoog ho peb nyob tim no peb pheej tham tas zog? Cov phooj ywg, qhov koj tham thiab qhov lawv los ti kiag ntawd yus tsis ua no muaj teeb meem kiag na cov phooj ywg no, muab koom rau peb cov phooj ywg li no. Cov Hmoob, nej xav zoo zoo na, tsis yog kuv foom nej, tsis yog kuv cem nej, nej ib txwm yeej phem li no, nej thiaj tsis muaj teb muaj chaw. Cov niag ntsej muag qias neeg, cov niag ntsej muag tswv lwj, ib tug txiv neej yawg ib tug poj niam hle tsis tau ris, ua cas tsis paub txaj muag na? Tuaj nyob lub teb chaws no tuaj nyob plaub nyob ntug nyob nuj nyob nqi. Kuv hais kom tas cov Hmoob tso kuv mam li hais Amelikas os. Nej paub hais tias peb Hmoob tus twg yuav los kho mas tsis pub kho li kom tau kev ua tub sab, cov ntsej muag qias neeg, cov ntsej muag tswv leej. Nej yog dev los yog neeg? Kuv cov kwv tij Hmoob Vaj dev, nej cia li tuag hnub no mus kom tas lawm. Vim li cas kuv hais rau cov ntsej muag Hmoob Vaj dev kom nej tuag mus kom tas hnub no lawm? Nej tsis yeem nyob lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Tim li cas kuv ho hais lo lus no? Rau qhov hais tias nej los mus tsim teeb meem nkaus xwb, nej tsis yog yuav kho kom Hmoob muaj teb chaws. Tus txij qaib txij dev tus twg los hais raug, leej twg los hais yog, leej twg los hais tau ua tau, yuav los me. Ua cas yuav mus mob qau mob pim ua luaj li, hais lus tsis yuav li. Cov ntsej muag Hmoob Vaj dev, nej txhob hais lawm na, lub 30 tsis muaj noj na. Xyoo 2024 no mas nej tuag xwb xwb. Kuv hais rau nej, nej tsis yog neeg zoo. Nej twb pom Vaj Pov los ua no nyuaj npaum li cas, Hmoob tawm tsam Hmoob tua Vaj Pov pes tsawg zaus. Nej paub los? Tham ua ntu zus nej tsis xav mloog, nej mloog cov tham nej rab qau thiab tham nej lub pim mas nej thiaj mloog os, cov ntsej muag tuag, ntsej muag Hmoob Vaj dev. Cov ntsej muag Hmoob Vaj dev no tas keeb rau Vaj Pov tuag na. Hnub no kuv los ua nej hais tias kuv yog Xaiv Kaub quav dev. Nej tuag los? Ntsej muag dev, ntsej muag kav tom. Kuv coj tau Vaj Pov rov qab los nej tsis yuav, nej tseem yuav ua nej niag qau los? Ntsej muag dev, cov ntxhais los tsis tsim txiaj, cov Hmoob Vaj dev no kom tua mus kom tas. Kuv los kho tau ua tau teb chaws lawm. Yog peb yuav ua ntaub ntawv tim xam tuaj kom YouTube thiab Facebook ntawd los ua pov thawj thiab coj tswv cheem rog los ua kom lub ntiaj teb no tuag pawg lug tau thiab, tau thiab. Na, thaum zoo li no ces tsis muaj qhov hais zoo li. Hmoob poob teb chaws pes tsawg txhiab xyoo los nej paub los? Cov ntsej muag tswv lwj, ntsej muag tswv qias, lwm xeem Hmoob tsis muaj lub hom phiaj na. Nej tsis to taub los? Cov ntsej muag Hmoob Vaj qau tswv lwj, ntsej muag pim tswv lwj. Qhov no mas hais raws li nej lub siab phem os. Soob Lwj los kho nej tsis yuav na. Tsam no nej mam li qhuas Soob Lwj na, ntsej muag dev. Poob teb poob chaw na, yuav yuav teb yuav chaw na. Kuv tus no kuv los ua kuv txoj dej num tiav tas lawm. Yog nej hais tias kuv yog Xaiv Kaub quav dev, nej tuag zoo dua, cov ntsej muag dev, txwv peej txog lawm na. Kuv no yog huab tais neeb na, kuv los tsa tau Vaj Pov sawv, nim no kuv tsa Vaj Pov cov neeg tub teg tub taw mus ua xoom kha Viaj Nam pab Amelikas ntawd sawv tag nrho. Nej tuag los? Ntsej muag qau tswv lwj, tseem mus tham xov xwm li Thej Pov Vaj no mas yog ib tug txiv dev lwj kas, niag kas tom ntawd na. Los mus rau Vib Tshawm Vam Lwm Vaj ntawd, cov ntawd ntsej muag qias neeg, ntsej muag phu ruam Pov Vaj na. Nej cov no na tham quav dev. Yog kuv ua tau teb chaws ces koj tuag zoo dua, koj tsis tas nyob lub ntiaj teb no na. Koj paub qhov kuv cem nej no yog zoo li cas? Nej yog cov yuav los coj Amelikas khiav tawm na, ntsej muag tuag, ntsej muag tsw lwj, ntsej muag kam tos. Luag ua tau teb chaws na koj nyob txiag pim xwb na, cas koj tsis xyuas qhov tseeb na? Ntsej muag dev, Hmoob txom nyem pes tsawg txhiab xyoo los lawm, koj tuag zoo dua na. Hnub no na, nej pom ob tug nom tswv na, dab laug Vaj Xauj lawv muab teem txim ua nws hais lus tsis muaj qab hau li na. Koj puas to taub na? Cov ntsej muag plhu ruam, ntsej muag Hmoob Vaj quav dev, nej tuag zoo dua na. Nej puas paub hais tias kuv muab Nom Pov teem txim zoo li cas? Nej pom kuv muab niag Zeb dev teem txim zoo li cas? Kuv muab niag Tub Looj dev ntawd teem txim zoo li cas? Nej puas paub mas? Lawv tsis muaj lub hom phiaj li. Nej tuag los nej tsis paub los?